Apunchik Jesuska. 1975 watamanta wichiman crikuna ashtawan mirarishpa katikpika Iglesia Católicapish persecucionwan kallarishkami. Kashna punta, kashna ura iglesiapi punta Tayaytuta mañarkani, Pay Diosta. Chayka chaypika nirkani gentekuna, no? Ñukataka ni wañuchipayta nirka, wañuchipayta. Colombia juiz nirka, wañuchichipaytaka, chinkarinkalami. Gobiernoman aparkakuna, rupachinkapak nirka ñukata, rupachinkapak nirka. Gobiernoka nishpa karka, upa runakuna, imashina kanka, kunanka rupachinkichik, cristianotaka mana rupachinkichikchu, nishpa nishpa karka. Chay uvita rurarkakuna, uvita rurashpa chashna cambiarkakuna, ajarkakuna, tukuy makarkakuna, tukuy laya bueno perseguirkakuna, ñanpi chaparkuna, ñanta mana kusha nirka, yakuta mana kusha nirka, gringokunapish rikichun kunanka allpata mana kushun, wasita mana kushun, tukuy laya cambiarkuna, escuelata mana kushun, panteonta mana kushun, tukuyta cambiarkuna. Manchani llakikuna tiyarka, manchani makaykuna, manchani yaku shitashpa makashka, tukuy laya tiyarka. Puntaka ñukataka piñarkakuna comunapika regidor, chay punlla tiyarka yaya regidor. Chay punta ña nirka kay wambraka kuku parte tukushka nishpa ña ñukata piñarkakuna. Gringo parte, kuku parte nishpa ña piñarkakuna. Chaymantami yaya regidorka willarka curaman, Guamotepi curaman willakpika, curaka nishka karka, shinashpaka chay wambrataka rupachishun. Chaymanta shuk galón gasolinata apashpa chay tayta curaka llukshishka karka ñukanchik comunaman, ñukata rupachisha nishpa. Ñawpakunaka ari wasikuna, boda wasikuna makak shamushpa, boda wasikuna makanami shamushpa, manchini bodakuna imatash mitushpa, tukuyta ñawpaka makarkari. Yuyarini, ñuka ima hora charirkani uchilla todavía nishun 8 años charishkasha watakunata. Chaypi señorita Elma, señora Leona, pushashpa rirka paykunawan Conohuaycoman, inclusive kuna chaypi iglesia tiyakun. Maypi persecución charirkanchik chaypi iglesia tiyakun. Ari. Y más tarde charirkanchik shukti persecucionta ñuka wawki Rafael Pinto. Ima hora señorita Dorota sakinaman rirkanchik Pulcatipi, hawa Cintagusuapish, llakinayta anguwan pikarkuna ñukanchiktaka. Y kutin kipa última persecución charirkanchik, nishun kanchis comunidad ñukanchikta hapishpa casi wañuchirka. Cecil Grandemanta, Cecil Chico, Cecil Grande, Verde Cruz, nishun Galgualán, tukuy chaykuna hatarishpa casi pollito de la pela sakirka. Pero gracias, nishun, chayka servishka porque ñuka chay comunidadman mana yaykuy tukurkani, chunka watakama. Pero kunan chay tukuy chay comunidadpi iglesiakuna tiyan. Yaykurka ña mana rikunachirkakuna, gente hatarirka, makita kallarirka. Mana rikushnishka gentekuna mana creerka. Makarkala, rimarkala, ajarkala. Chaymantaka ñukanchik shina shina sakirkanchik. Ñuka cosata makashkarka kay Hamir rinkunaykupi. Chaypi sangresapa shamukpi ñuka hapishpa ugllishpa siririshpa karkani. Imatata rurashunpish? Ña ña wañushunchari, chinkash chinkash. Chari pero ishki wañushun. Ishkimi rishun. Nish ñuka wakasha ugllishpa karkani. Ñukanchikka llakitaka aparkanchikmi punta evangélicokunaka machakkunamanta. Por ejemplo, ñukanchik misión wasimi yaykunaka ñukanchikka difícilmi karka. Ñukanchikka piñashkami karkanchik nishka evangeliokuna, gachuyukkuna, chupayukkuna, wichiman shayachishpa pampakkuna, kankuna puralatik mikunakukkuna nishpami ñukanchiktaka makasha nishpa kawsarkakuna. Ñukanchikka, por ejemplo, ura San Martín llukshinapakka difícilmi karka ñukanchik mayman rinapakka. Shuk viajeka ñukanchik hapi tukurkanchikmi San Martinpi. Chaypika ñukanchiktaka tukuy gentekunami muyukta shayarishpa shuk balde aswa y shuk litro tragowanmi ñukanchiktaka muyukta rishpaka corralashpa ñukanchiktaka kaypimi upiashpami kankunaka llukshina kankichik, mana upiashaka wañunkichikmi nishpa ñukanchiktaka nirka. Chay washaka ñuka nirkani y ñuka wawkikunawan nirkanchik, bueno, ñukanchik wañuna kakpipish wañushunmi, pero kayta upianataka manatik upiashunchu nishpa luchashkanchik demasiado machashkakunawan. Y chashna ña manatik upiakpimi ñukanchiktaka chay aswawan, tragowan umamanta kacharishpa, ladorishpa, kacharishpa kachakuna. Chashnami sufrimiento kashka. Kutin kay llaktapipish carnaval hora, carnaval horaka ñukanchik misionerokunapa wasiman rikpipish chaypi yaykusha nishpa sawanta churashkami karka. Chay sawankunata garrocha kaspikunawan manchanakta julushpa tukuylaya llakitami rurashkakuna. Ñukanchik hasta ñukanchik yaya mamapimi mana ñukanchikka casi ñawita charishka shinami tukurkanchik chay tiempoka. Yaya mamapish mana rikunachikchu ñukanchiktaka, kankuna evangeliokuna parte tukunkichik nishpa ñuka persona imataka ñuka yayito, ñuka mamita kan chay evangeliokuna parte ri nishpami llukshichishpa kachakpi semana enterotami ñukaka misionerokuna wasipi kawsashkani, mana ñuka yaya, ñuka mama ñukata kay wasipi chaskikpi. Chashnami llakita apashkanchik. Achkata piñarka, rimarka, ñuka wasi kanllapi achkata makasha nisha shamurka, azulkunawan shamurka, garrotirka, chashna makasha nisha punkukuna garrotishpa tigrarka, hatun kaspikuna, hatun azulkunawan shamushpa. Shamurka crikkunata makashpa, mana rikusha nishpa, kakpi soldadokuna shamurka, evangelistata mana rikushun ninchikchu nishpa, mana crikkuna apamurka kay wayku hanaq waykupi makanakuy, manchani guerrata rurashpa, manchani kanrinchishpa, chayra hatun guerra, hatun llakita rurashpa, llaki karka chay chashna sufrishpa crik tukushkanchik, tayta amito shamuna apuka kayla chaylami kipa punllapi tiyanka nishpa, chashna rimashpa, apu rirkakuna presomun llakichishpa chay shina karka. Okay.